Mtshana, motho o naganne le go zama forex gapa go berekere next. Aish, umuntu akakhona ukubhaya nedatha jo. If bengikhona ukubhaya idatha, bengizozama umherezonyana ngiphush life yami ngithola. Ne. Hey, amanye amatoho jo. Cabanga sengibhayisa umbila la estradini. Hayi, sengathi ngidesperate. Hayi jeke di hustle tša bakgekolo go pusha merchandise wa go fasa mala. Yes, ngathi papi thukiki ntwana. Athi check X video. I mean, check line up athi just Tumbero ntwana. Yiba. Wena kancane uyavela wena. A re bone ge a be le ka fila ka ba ke le millionaire se gale. Arie. Ai man. A ke le tshela lo joman. E le re ke le takere la mohuta mang le go dia game ya bodomoso. Tere. Ga di wa dilo tse dimpidi di ya ga la batho ba go loka. Ai man. Mtshana, ba re ba nyaka di young truck drivers sim. A ros dopela di license tša code 14 kwa re apply. O serious ntwana? As serious as teenage pregnancy. Asibangele. All right, I'm ready. Woman. O feitše. O reng? Ke feitše bjang ka ga ka tla go reila le go reila. Yaanong o leka go mpotsa gore ke di wa mmereko wa ka mone. A re tloga mo truckeng. But malume a Ke re tswa. Saka la rubbish. wa tseba re ke o lucky gore you are pregnant. Otherwise, bloody hippopotamus. Malum. Nalela parcel. Yeah, banna. Boss, when mona you know how to drive, man. Yeah. When mona Lewis Hamilton. No, man. You should be teaching me how to drive. O dangerous. O gefare. Ah, thank you malum. Awa. A gape mo phasitse ga dithora mone. No. Ka go lebogisha. Ya mtshana, wa bona re go boditse re mthakola di signal a di swara. O go fedishitša ka. O re ha ntwana? Mina ngipasile. Emapele. Hello malume. Hey, motho. Hey, di tsamaya bjang na? Guess what? Gape nna ke humane mmereko wa ka kwa United Kingdom. Ke re di-pound tse ngwaneso. Ane wa di tseba? What? A go kgonege. Letšatši le ka thaba ka maragong a tšhwene. That's what a person with the characteristics of a bum would say. Nna ke batsena Europe. O tla jela o ntumedišetša tlala. Malume, a fa wa tseba gore bopubutu ga bjang ka kwa saeteng kele. O ka se survive. Ha o ska wara ne.